Ti pinili Ilocos Norte gagayem ken kakabsat ket ag tinawen amay saysayang kat iti Christmas tree lighting gapwanan na ta may tataon iti panagdasangay ti dati a mayor ani retired Colonel Samuel Pagdilaw Sr. mga kaibigan. Iti karita gundaway ket intay padanon deti panakiyasar saritak ken ni Mayor Romel Labasan. Taeng to'y sirmata para isuga ayat kapyaken talna Tugan saririt ken rekta panagturas dagem tunggal maysa Wan Jawi, bali dati ti Rugina, panang pasilaw tayo ti Plaza. Kaya every weekend, Friday, Saturday, dito maawis na kita kakailan. Tingkas naman na kita kabang-ibang ili. Umay dadtoy ta. Dito at dadtoy, maawis na kita aglako. At na kita milk tea, empanada ti pinili. And naduma-duma. Dito iti pagkikitaan na kita kakailan. Dito, may isang wagas nga irugi tayo. Tapno itikas ta, ag subli tayo iti normal. Masapol nga agbiag tayo nga parte nanti COVID. Yes, sir. So, dito, ipagpakita mi iti daddo mga kabangay-bangay lili. Awatin tayo ti sitwasyon. Nagrigat mat nga agpupupok telatan, di ba? So itan ti tiyempon nga rugyan tayon tapno itikas ta agsubli tayo iti dati. Sir, narukatanin sir, digiti mabalin nga arakan digiti kakayan tayo iti ili pinili. Ano digiti mabuya diti plaza tayo sir? Every weekend aging gana to no barong nga tawanan adda dagiti pakulo ti tourism officer mi nga dito adda dagiti pa-contest ada singing contest iti kada Biyernes, Sabado. Then tuno fiesta nga isu datay pa nang celebrate tayo iti may ka 100 nga asangay ti ili nga pinili. Ijeto ti pan nakapili no asino ti champion. So manamnama nga iti kada weekend narambak iti ili nga pinili. Sir, kas parigan amo tayo nga ado iti mang subaybay dati panagisarsaritak kanina. No kas parigan ada dagiti agapo iti kabangibang nga ili. Agalaw tayo sir nga umay paseken isuda tapno di kasakit imatangan da dito kinas pintas tatta iti plaza tayo sir. Joey, open lata basta taga Ilocos Norte, open tayo. Ngam no agapo iti sa bali nga probinsya ano kada Manila, masapol nga dumalan dati usto nga proseso. Masapol nga adarete negative result ti COVID, swab test da. Tapno itikas ta safety time at laang nga agiyos wat kadatoy programa tayo. So teko na nga suti daw-dawat ko kadagiti kailyan nga every time nga dakas to nga programa tayo every weekend nga do tayo masapol nga hante nga liplipatan datay protocols. Tapno itikas ta makapudno tayo matlaang ta pagyamanan tayo ta inaprobaran ti IATF iti region. So masapol nga masurot ti datay ko natay nga minimum health protocols. Okay. Sir, ado digiti umay ditoy plaza tayo. Siya sino iti katulungan iti pulisya nga mang sipot karigiti umay agpaspasyal tapno di kasakit no umay dadtoy isayang kadalata or arami dalata dito health protocol sir. So digiti ka di barangay tanod iti kadwa tayo. When Joey na kasarita min digiti ka kapitanes iti 25 nga barangays nga adarete aldawda agsisinloblat da
ta tumulong ti barangay tanod nga isuda ti mangibaga mangpalagip ka dagiti kakailan tayo tapno te kung na masurok datay social distancing tayo kingas tamot te panakausap ti face mask ken dagiti kung na tayo nga parang surot up teko na tayo dati protocol stop no han tayo nga makabasol iti nga to. Sir, lastly, diti man mensahem kadagiti kakayan tayo iti ili a pinili Ilocos Norte, dagiti agnanaed iti sa bali a lugar, ken dagiti adda iti abroad iti gretoy numampay adda iti pandemya ket celebraran tayo iti 100 years celebration iti pinili Ilocos Norte. Mensahem, sir. Wan, awisan da kayo apo manamnamang karayto nga lawas sa pela ko mata i-releasean iruwaran ni Apo Gobernador datay panaka-aprobar nga mabalinan iti home quarantine ti may isang problema tayo dayjay home quarantine 14 days iso dayjay pagyaman nagta napansin ni Apo Gobernador mat dayjay comment ko dayjay group chat mi nga ti problema ti kakabsat tayo nga dati Hawaii kada mainland di 14 days nga panaka-quarantine da ket no 21 days lang di bakasyon da na i-Boston so 2 days to lang siguro di panaki umong dati kabarang amin kapamilya dan so na-mention ni Apo Gobernador di conference na nga yung isang problema yung quarantine na 14 days sabi nauubos yung bakasyon ng mga balikbayan natin kun ana so basta makita lakit din nga okay di balay then mabaling ag home quarantine dagiti kailyan tayo nga dati Hawaii so apo nga kailyan iti Hawaii ken iti mainland may kayon ag celebrar tayo iti may ka 100 nga panagkasangay ti ili tayo nga pinili. Okay. Dito gagayon ken kabsat iti panakiyasar sarita tayo ken ni Mayor Romel Labasan iti pinili Ilocos Norte. Dito pakpakauna nga selebrasyon iti pinili nga daytoy ket masel-celebraran iti may kasangagasot a panagkasangay iti pinili Ilocos Norte. Manipod iti pinili toy pagayam yu Joey Cordero Kiawit, manipod iti JCQ Online TV ken JCQ Net TV. Taeng to'y sirmata para isuda ayat kapyaken talna Tugan saririt ken rekta panagturas dagem tunggal maysa Gaya umuwing kami kunang